Алмас, аралас некеге қалай қарайсың? Жаман қараймын әйеліме. Достарың арасында жоқ па? Мысалы, әйел өзбек, күйеу татар дегенде. Ондай жоқ бізде. Қарсысың ғой деймін. Әлбетте, енді қазақтың қызын біреудің еркегіне қалай жетелеп жүресің? Әрине, түсініп тұрмын, бірақ та мысалы менің достарым ішінде бар, кездеседі. Әйелі басқұлттан болмаса. Әйелді алуға болады енді басқұлттан, қандай артып дегенде. Ой, бәрі түсінікті енді. Ей, бірақ қазақтың қызы. Енді бұл да бәрібір айналып келгенде аралас неке ғой. Бүгін құрметті көрермендер, сағат 15:00-де аралас некенің оң тұстары мен теріс жағын саралаймыз. Өзім ток-шоуы 7-арна көрсеміз.